Mo bann frer, mo bann ser, Morisien, Morisienn, odebi sa video la, les mo inplor labenediksion Bondie nou Papa lor sakenn dantre zot, lor zot fami, zot zanfan, zot vwazin. E mo priye pou ki larmoni familial, ki lape, li regne dan zot leker, dan zot fami, e ki sa gerizon ki nou tou pe rode pou lepep dimond antie, me sirtou pou nou pep morisien, par rapor a COVID-19, be, Lesegner, li donn nou sa gerizon la le pli vit posib, e ki ena mwin de personn de nou fami, de nou vwazinaz, de nou pei ki soufer. Zordi, letan mo ekout linformasion, mo tann dir bann ki finn ena 4000 kontravansion kont bann dimoun ki pa finn respekte le konfinnman, pa finn respekte le kouvrefe. 4000 kontravansion, se boukou. Lapolis ape fer enn travay formidab. Se vre ki ena de derapaz, me nou kone ki lezotorite pe pran bann mezir pou sa. Me nou pa pou rant dan sa bann detay la pou linstan. E mwa, mo ti a kontan adres personelman enn mesaz a tou nou bann frer, nou bann ser morisien. Nou tou, nou angaze dan sa konba la. Mo ti a kontan nou pran enn ti moman, nou reflesi lor enn zafer. E la, mo pou fer apel enn gran filozof, enn dokter de legliz, Sin Toma d'Aquin, ki finn met an avan, kan li koz lor bann verti, li koz lor enn verti ki apel lapridans. Alor, kan nou pans pridans, parfwa nou pans li kom enn reaksion, enn reaksion de per, nou pans prekosion, nou pans fer atansion a tel ou tel soz. E la, kan nou dir koumsa nou bizin pridan par rapor o COVID-19, alor nou anvi fer atansion a seki nou bizin pridan dan lesans ki fode nou fer tou pou ki nou bann pros, noumem, nou bann zanfan, napa gagn li. Alor, avek sa reaksion la, ena enn reaksion de per. Me mwa, mo ti a kontan sitie lapridans par rapor a seki Sin Toma d'Aquin li anvi dir nou. Seki Sin Toma d'Aquin pe rod dir nou par rapor a lapridans. Enn dimoun ki pridan, se enn dimoun ki ena enn bi. Li kone ki so bi ete, ki lafin ete pou li, ki li anvi finn arive, ki bi li anvi atenn. E apartir de sa bi la, li fer so bann desizion, koumadir, li fer enn demars an aryer, e par rapor a sa, li pran bann desizion ki pou amenn li ver sa bi la. Setadir, nou pran par exanp COVID-19. Kan nou pans nou fami, kan nou pans noumem, ki nou bi? Nou bi, se arive a vink sa viris la. Nou bi par rapor a sa, se ki nou res an bonn sante ziska seki trouv enn solision pou sov nou la, trouv enn vaksin, oubien trouv enn medikaman ki pou fer nou fer fas, kot nou santi nou apre safe, nou ek nou fami. Si se sa nou bi, mintnan, anou koumans fer mars aryer, dimann nou, be, pou mo ariv la, ki mo bizin fer apartir de mintnan pou mo ariv laba? Se sa lapridans. Lapridans, se pa enn reaksion la. Se pa enn reaksion de per. La, se enn stratezi, se enn desizion ki nou bizin pran par rapor a seki nou pe anvi atenn, ki nou bi par rapor a sa maladi la. E apartir de mintnan, ki nou bizin fer? E ki nou bizin fer li fasil. Si mo kontan mo zanfan, si mo kontan mo lavi, si mo anvi arive alafin kot mo ankor vivan, an bonn sante, e mo vwazin, mo zanfan, mo otour de mwa, mo lantouraz, nou tou nou bien, Lil Moris, nou repran nou lavi korek kouma bizin. Me lapridans dir mwa koumsa, apartir de zordi, mo fer tou, mo pran tou bann desizion ki pou protez mwa, ki pou amenn mwa ver sa. E enn sa desizion la, se res lakaz. Epi, enn lot desizion, se koumans lav mo lame, pran bann swin, izaz bann soz ki nou pe tande, bann siantifik pe donn nou, bann dokter pe dir nou fer. Respekte, respekte le couvre-feu. Napa sorti Bonavini al promne, parski non selman nou pa pou fidel a nou bi ki nou pe rode, me nou pou al met lavi lezot dimoun osi an danze. A koumanse par noumem, me ou kontan ou zanfan, ou kontan ou fami, epi a met lavi ou fami osi an danze. Donk, lapridans, lapridans kom verti, se pa enn reaksion de per, me se enn desizion intelizan ki nou pran, se enn stratezi intelizan ki nou pran pou kapav ariv sa bi ki nou finn met divan nou la. Vwala seki mo ti ena pou partaz avek zot zordi. Demin, nou a kapav gagn lot konversasion. E mo dir zot, res lakaz, redefinir zot bi, redefinir enn tipe ki zot ena, ki zot anvi kom avenir pou zot mem, pou zot zanfan, pou zot fami. E apartir de sa, ki bann desizion ki ou bizin pran d'une manière intelligente pou ariv la. E si ou dir mwa koumsa ou anvi ki ou fami viv san viris, an bonn sante, e ki Lil Moris repran so laktivite normal, ou mem ou repran laktivite normal dan letan sa viris la finn fini. E si, kouma dir, ou pa pe respekte konfinnman, ou pa pe respekte le couvre-feu, ou pa pe sorti, ou pa pe al fer, kouma dir, lavi normal pe la, ou bi avek desizion ki ou pran, li pa konsistan, li inkoeran. Alor, reflesi lor la. E ankor enn fwa, ki Bondie beni zot, ki so prezans reyonn dan zot, ki li beni zot fami, e li donn zot bon lasante, e li renouvle zot leker, zot lamour, ki li renouvle zot leker, zot lamour antre zot, e sirtou, ki li donn zot lape. Mersi pou zot atansion e a demin. Kondir mwa, vey lor mwa, Segner, pran mo lame. Kondir mwa, vey lor mwa, montre mwa to sime. Depi mo ne, twa ki konn mwa, Segner. Dan to lamour, to'nn fasonn mwa. Pena enn fib ni enn larter, Segner, dan mo lekor ki enn sekre pou twa. Kot mo ale, kot mo tourne, Segner, to touzour pe mars avek mwa. Pena enn kwin dan liniver, Personn grap mo nom lor to lame, Segner. To dir zame twa bliye mwa. Lamour mama pou so zanfan, Segner, li pa depas to lamour pou mwa. Sanz mo leker, sanz mo lespri, Segner. Pran mo lame, mars avek mwa. Parfwa, kan mo dekouraze, Segner, fer mwa kone ki to ar mwa. Kondir mwa, vey lor mwa, Segner, pran mo lame. Kondir mwa, vey lor mwa, montre mwa to sime. Sanz mo leker, sanz mo lespri, Segner. Pran mo lame, mars avek mwa.